Uzun süredir geçmeyen bir öksürüğünüz mü var? Özellikle balgamlı ya da kanlıysa bu durum ciddiye alınmalı. Tüberküloz, halk arasında verem olarak bilinir ve genellikle akciğerleri etkileyen bulaşıcı bir hastalıktır. Başlangıçta hafif ateş, halsizlik ve iştahsızlık gibi soğuk algınlığına benzer belirtilerle ortaya çıkabilir. Ancak zamanla öksürük artar, gece terlemeleri, açıklanamayan kilo kaybı ve göğüs ağrısı gibi belirtiler eklenir. Tüberküloz hava yoluyla bulaştığı için özellikle kapalı ve kalabalık ortamlarda dikkatli olunmalıdır. Erken tanı büyük önem taşır. Tedavisi mümkündür ancak düzenli ve uzun süreli ilaç kullanımı gerektirir. Belirtileri hafife almak hastalığın yayılmasına ve ilerlemesine neden olabilir. Eğer öksürüğünüz 2 haftadan uzun sürdüyse mutlaka bir sağlık kuruluşuna başvurun. Unutmayın, erken teşhis hem sizin hem de çevrenizdekilerin hayatını kurtarabilir.